Sæl. Það sama. Já, hvað á maður að fá sér annað? Mér sýndist nú íbúðina hans að væri bara svona einmanna táfélugkall. Það sé einhver kona sem vilji búa með svona manni. Það ekki þarna líkamsárás sem ungan mann sem að batt niður og lék sér að því að skera í andlitið með brotinni flösku. Ellið eitt frægasti misindismaður landsins. Ég bara málaði að framlengja dómnum hans og loka málinu og allir hressir. Er þetta svona lærir í Ameríku? Ég dref henni út fíblið þig gefst ég það rút. Það ekkert eðlilegt við það að missa barn. Hvað það getur gert með tíu, skalli? Ekki segja mér hún sé dólit. Hliftu grinn! Hefur þú ekki nú part í því að það veit allir að ég þótt til? Pabbi? Það líka var að baka mig á því. En hvað föður hennar? Ekki var hún engillinn? Holberg nauðgæði stúlku nokkrum árum áður en Grétar hvarf. Þetta var engin helvítis nauðgun. Hefur þið verið nauðgað? Ha? Skítalukt! Skítalukt af þessu! Skítalukt af þessu.